Tia el fifth day session, first special session a mo mekedong el mo order, olengit er a bek el chad me bo letelechekl a chad me a nglunguchel. Clerk, a mkar roll call. Speaker Anastacio. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Vice Speaker Ngiraiwet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Ngar tiang. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid e, Floor Leader, ng ngar er ngii a quorum, me kulengit er kau el mo oblaod me mkrael. Oi, mesaul e Acting Speaker. Speaker, ungil tutau el mer kau me a kot el klou el chad er kid el obengked a Delegate er a Ngiwal, Arurang, me a Madam Delegate Kanai el ngar tia el tutau, me a rebek el chad el rokui, ungil tutau el mer kid el rokui. Ak kora omdasu e olengit e Speaker el uasei me uchei er a dolemolem er a calendar er kid e bo lsebechel a techall me a ulaol el mo er a Madam Delegate Kanai. Bo lsebechel kuk ouchais er kid er a kora teletael el ngar er ngii er chelecha el tutau. Mlo er a Taiwan e mlei, ngka kid el sebechel obengked er a session, e ng di kora soad el msa ulaol er a kuk blekerad el require er ngii me ng oumask er a sel tia el. Bo uaisei, a ulaol er kau e Delegate Kanai. Kmal mesulang e Speaker, e di kuk tia el mask er ngak el mo ua tia a teletelel, e bo lsebechek el ouchais a sel ua el ngii a regulation er chelecha el taem a uchul me ng kirek el lak oumask e ng metacherbesul. Me ng tirke el rokui el mla er tia el omerael el mo er sel mo er a Taiwan, e ulebengkel sel inaugural flight el ua el mo er a chesmerel sei kid el travel bubble el mei er Belau, a lechemam er chelechang a ki arrive er Belau, e kiram el oumask el mo er a ikel ki bo er ngii el basio el kora betok a rechad er ngii el ua tia, ua ia chamber, me a lebo ng stoang el betok a rechad er ngii, me ng diak bo lemedakt er kemam a rechad, ng di ng kora ua kiram el oltirakl er sei kid el ngii a llechul a public health er chelecha er kid a rechad er Belau. El uasei ng kired el oumask, kemam el tilobed e kuk mera me a tmuu, a kiram el oumask el 7 days, e a klukuk, e aki mo melai er a lmuut el test, le kemam a ngiluu a test er a airport er a Taiwan, e me ki mle negative, me ki miles a test er kemam. Le tia el test el ki melai er ngii a di, ki di nguu a test, e ng di after an hour, e aki mo medengelii a result er ngii. Me aki mo medengelii a result er kemam el rokui el ngilasech a sel skoki el mla er a inaugural flight el mei. E solang e aki mei, e ng kiram el di oumask el mo er a ikel basio el kora ngar er ngii a rechad er ngii el ua ikel bla kdung, a ua ia ureor, me a lechub e ng ikel stoang el ngar er ngii a rechad er ngii, a kiram el oumask. E ng di sel tutau me a lekebesengei e Speaker, e a dengua er a public health a mer kemam el oker el uasei, kom di okay, ng diak a kora symptoms er kemiu er a COVID, el ua oklukl, me a kleald, me a lechub e ng mo kedeb a telim, aikei kid a loruul a public health el mer kemam er a tutau me a kebesengei. Me ng me lmuut er chelecha el sils e ng dirkak a ta me kbo er aikei kid el symptoms, e solang e a klukuk a ki lmuut el mo melai er a test, e a lsekum a ki negative el rokui, ua ki kmal hope el uasei ng diak a positive, le kemam tia el diak a symptoms er kemam. E a lsekum a ki negative el rokui, e ng mo diak ki mluut el oumask e omais er a beluu el ua rebek el chad. Me ng di soak el ouchais er sei kid e Speaker, e el kora mo lak el medakt er ngak a rechad, a tokuni Delegate er Ngcheangel el bo kmal medakt er ngak el ngar er a bita er ngak. Me ng ak di ouchais er sei kid e E a lsekum te mesekak el ngar er a chelsel a chamber el oumask e ng diak a cheldechulel e sei kid a kuk llechul a public health er chelecha el taem, Speaker, me kmal mesaul er a techall. Sulang. Floor Leader. Mesaul a Madam Delegate Kanai, Speaker, e ng sei kid e kede, aike kid el test el require er kid el melai a remesoiseb er a Belau, e diak a case er kid, e ng di kede medengei el uasei a rechad er a hospital me a rebek el chad a medengei el uasei sel ngar er ngii sel, aike el orus el dengai, e ng di still ngar er ngii sel 5% el kora techall el bo dosecher me ng aike kid el kora precautions er a tia el ikal losaod a madam, aike kid me ng kmal mesaul e Speaker, e kede mo er a calendar er kid me kede mo er sel item 4. Sel me ak mo make a motion me kede adopt er a 16th journal er a first regular session. A motion a mla seconded, tirke el rokui el kongei el di choi. Omtok. So adopted. Floor Leader. Tirke el melemolem e Speaker, mo er sel B, ng ngar er ngii a teblo el under sel item e Speaker, e bo kuk make a motion me de defer action er kid el kirel aike kid el blanket motion for deferment er aike kid el two journals, bo lsebechir a rebek el chad el chemuiu aike el journal before adoption. Ia, motion el defer aike el teblo el journals, e tirke el rokui el kongei el di choi. Omtok. So deferred. Me a item 5, e Speaker, ng ngar er ngii a communication er a President el mei er kid el teblong, a kot a number er ngii a 23, e ouchais er kid el kirel sel signing er a President el kirel sel FY 2021 annual budget. A communication er a President el mei er kid el 24 a number er ngii a di transmittal er sel proclamation er ngii el 21-297, e tia sel di mo declare a week of April 19 el mo 23 el mo National Earth Week, el kirel a Belau el observe er tia kid el Earth Day 2021. Me ng mo Speaker, mo er sel item 8, ng ngar er ngii a teblo el communication er a Senate el mei er kid. Ng kot a 34 a number er ngii el di inform er kid el kirel sel CD1, sel conference draft 1, el mo er sel Senate Bill number 11-18 ST2, HT2, el uase a Senate a dirrek el mle adopt er sei kid el CD1, e tia sel melekoi er a sel mle tekoi er a iosang 2021. Number 35 el information er a Senate el mei er kid a di ouchais el uase ng te mle, e dirrek el mle adopt er sel House Joint Resolution number 11-4-1S, el sel resolution el dodengei el uase ng kora uldasu el mo open er a temel a omeruul semuul. Kid a melemolem el mo er sel item 12, third reading, e Speaker, ng diak a first me a second, ng di ngar er ngii a chimo el third reading, me ak mo make a motion me kede pass er a third reading a House Bill number 11-20-1S. Me ng er a clerk me a lechub a title er ngii. Clerk, your title. House Bill number 11-20-1S. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 4 er a Palau National Code el mo kongei me a re justices er a Supreme Court a mo mui el mengedmokl aike el judicial duties er tir me a kuk di ngodech el omesodel. Tia a bla el introduce er ngii a tengakl el President er a beluu er a Belau el Surangel Whipps Junior. Okay, a chad el ngar er a ngii el kirel a third reading. Sekum ng diak e clerk, ng ua roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Acting Speaker Ngiraiuet. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-20-1S, a 12 el yes e diak a no. Authorize tia el bill a mla mengai er a third and final reading. Floor Leader. Oi, Speaker, melemolem el ureor el mo er sel item 15. E ng ngar er ngii a claim el miscellaneous communication under sel item, Speaker, me di bo kuchais el uasei a miscellaneous communication 24 a di babier el mer tia el blai el kirel a sel kora review er a Council of Chiefs el kirel sel Senate Bill number 11-20, sel kuk bill er a Senate el melekoi el kirel a Fishing Development Fund Act. Me a dirrek el communication, miscellaneous communication 25, a dirrek el babier el mla er a tia kid el Palau Commercial Fishing Company, el dirrek el kora kirel a assistance el kirel sei kid el kombalii. Me a miscellaneous communication 26 a dirrek el babier er a chairman er a EQPB el mei er a kau el Speaker el kirel a tekingel a budget er a EQPB. A miscellaneous communication 27 a mla er a PNOC President me a Secretary General el kirel a sel kora fundraising er tir el kirel a aika el program er a PNOC. A ulebongel communication er a miscellaneous communication 28 el mla er tia kid el NED. Ng kora kuk cheldebechel el Speaker el olengit er kau el kirel a mo membership el mo er tia kid el kora membership er a Parliamentary Network of Education. Speaker, me ng sei bo el ngar er ngii a temem e mo mesterir ngii bo lsebechel a make appointment er a kuk chedal tia el blai el mo. Me ng di kid a Speaker, kid a mo er a miscellaneous communication. Okay, miscellaneous, ka bong e Delegate Irrai, Kanai. Speaker, kmal mesulang, ak ulebes el sebechek el olengit er a recess, please. Kmal di. Short recess. A session a lmuut el mo melemolem, Floor Leader. O Speaker, kede silak aike kid el rokui el communication under item 15, aike el miscellaneous communications. Speaker, me lak dengar sel 16, me ng olengit e open er a ulaol me a rebek el chad el ngar er ngii a sorir el mo mengedecheduch el kirel aike el ngar er a item 15, e bo lsebechel me a lechub a kuk di ngodech el tekoi, Speaker. Tia kid a Delegate, a Delegate Colbert. O Speaker, kmal ungil tutau el mer kau me a Floor Leader me a rebek el chad. Ng di soak el mo comment er tirke el Speaker sel miscellaneous communication number 26, sel babier er a EQPB el ngar er a teblo el tutau. El ke medengei el uasei, ng ngar er ngii sel 10% cut el mo er a budget er ngii, se translate to 50,000. Me a budget er tir er a taem a 453,000. Speaker, e olengit me sel appropriate committee bo lsebechel el get in touch with EQPB. Le domes er sel babier, Speaker, e ng kmal ouchais el uasei ng kmal betok el services a bo mo get affected because of this 10% cut. Me Floor Leader, me kede olengit el uasei bo lsebechir el meet el sal ouchais el uasei ngera ikel, ngera uchul me ng kmal mo diak sebechir el provide a ikel services. Ua water testing, permit application approval, me a inspections, a dirrek el quality testing er a skuul, a ralm er a skuul, me a private request, olmuut er a businesses, me a bottling plant, se kal olterau a ralm el kombalii, me a dirrek el tokuni el Speaker a ikel testing of water er a beluu er a Ngcheangel me a Ngeaur me a Beliliou, el mo, kmal mo kemanget el taem e te kuk mo test. Me a dirrek el Speaker el ng betok a bebil er a issues el mention, el ua ia kuk mo a tekoi er a mo diak a cheral a cheluch. Me aki kuk rullii el mo er a tekoi er a COVID, te olengit er a hospital me bo el pay a cheluchir. Of course, Speaker, te merael mo affect er tir, ng di ng soad el mo medengei el uasei ng kmal ua ngera el affect, ng soad a member er a committee bo lesterir el duk locholt, ng sal mo medengei el mekngit a kuk el di, ng diak el uasei ng diak loumerang er tir. Te kuk el di babier el mei el ua el uaisei er kid er a kuk sel cut er a budget el 10%. E bo lak el ngar er ngii a ungil uchul el suffer er tirke el clients el legal services el cut. Me ng di ongit e Speaker, bo lsebeched el follow up er ngii. E tia kid el mo start el already sel next el budget. As much as possible el lak el sal kmal mo suffer er tirke el clients me a services bo lak el cut to such an extent, mo er ngii a ua klou el affect er ngii er a buai me a tokuni skuul me a hospital me a ikel meklou el belkul services el provide. Ikid e Speaker, kau di ongtik el mo er kau, mo er a committee el dirrek el bo lsel follow up aikei. Sulang techall. Okay, bo lsel appropriate committee bo lomes aikei, ng uaisei, se er tir a public hearing, e de hold a public hearing er tir. A bo Delegate Sinsang. Speaker, ultutelel el mo er a rebek el chad, rebek el delegates, e kmal mesaul a Delegate Gulibert el, oi, kid a oldubech a tekoi er a ua environment, e make sure a EQPB a mo kldmokl a urerel. At the same time, kede dirrek el kerekikl el uasei aike el ngerechelir el ngar er a ungil a llach el continue el fulfill. Ng di soak el telkib el smodii sel domes er tir a babilngir a ua el, they're facing challenges ahead el tia kid el cut er a 50,000 from their budget. Di soak el kmo sel tekoi el kirel tia el ureor er a EQPB. Le sel bo domes er a ikel mle record el dengilai er a spending er a EQPB. If domes er sel audit er a 2019, e ng ngar er ngii a mle 68,000 el udoud el dimlak el mo choit. So 503,000, e 68,000 a dimlak el spend, e EQPB a mle maintain a ikel services el tir a kirir el provide el mo er a rechad er a Belau. Kede mo er a 2018, ng mla er ngii a 500,000 el dirrek el dimlak el chitii. So with the level of spending el tir a milskid er a rechad er a finance, el dilsang er a uchei er a bo doruul er tia el budget, e kede medengei el uase tirkang a in 6 month time e te mla spend a mle ngar er a not even 200,000. So tia el remaining el balance a 215,000, oi, te locha, according to their letter, e ng ngar er ngii a ikel services el mo get interrupted because of the lacking of funding. Ng di ngak a oumera el uaseng, if they have survived in 6 months el obang a less than 200,000, e continue fulfill a ikel obligations er tir under a llechul a EQPB, I hope e tia el 215,000 el remain a sebechir el ousbech er ngii el mengedmokl a ngerechelir el diak el bo el temall a ikel urerir a rechad er a EQPB. Aika el dosaod el numbers, aika el record el ngar er a finance. 68,000 a unspent el udoud el ngar er a audit er a 2019. 50,000 a ngar er a 2018. So ngak a soad el omes er sei kid el uaseng, you have, ua ikel lolekoi President, e Speaker, do more with less. Sei a kired el dechor er ngii. Do more with less, kid a mo dmu er a EQPB el uaseng, tia el 215,000, bo lsebechiu el kudmokl a ngeracheliu, lak el metemall a ikel kiriu el mengedmokl, e kede medengei el uasei a lsekum ng at the level of their spending er chelecha el sils, e kede medengei el uasei kelel bai el bo er ngii a otsurir er tir. That's just my thinking, le ng domes a ikel record a financial spending er tir. Me sulang e Speaker. Ia, ng ngar er ngii a miscellaneous, kau a Delegate Vicky Kanai. Sulang e Speaker, a lmuut el ta er a techall. Speaker, ng ngar er ngii sel communication number 28. Speaker, ng kora ua el request el mo sebechel el mo member er a International Parliamentary Network er a Education. Speaker, me ak kora olengit el uase bo lsebechel sel appropriate el committee el kora mo lmuut el do more research me a lechub e lmuut el kora mo speak a betok el information el kirel tia el kora network. Me a lechub e ng locha kora mo chelechad. Alta el me ng diak dodengei el uaseng kelel kora betok a opportunities el kirel a education e Speaker. Le ngak a member er a education e blechoel ngar er ngii a techellek el visit er a skuul er a Irrai, e kmal betok a ngelsengesel a skuul. Me ng kora di mle telkib el omes er tia el communication, e ng kora alta ngar er ngii a opportunities el sebechel el mera el mo sebechel a, first of all, e bo lsebechel el mo telkib el mo better a quality er a education. E dirrek el bo lengar er ngii sei kid el ua ia el understanding er a political, tirka el sel ua el kuk ngar er a politicians el mo er a educators. Me ng ak oumera el uasei ng mo betok a techall el sebeched el kuk nguu a bo de member er tia kid el chelechad. Me a kulengit e Speaker me a member er a tia el means el appropriate el committee el kora mo lmuut el research more, le kmal omes a teletelel a skuul er chelechang el tokuni skuul er a Irrai el kmal betok a ngelsengesel. Tia kid el recently el mla er ngii a Easter. Mla er ngii a Easter e a resensei a kmal di mle tir el oltobed a ududir er a beketengir el meruul a ikel ngii a program el dirrek el meruul er tirka el ngalek el kora mo, you know, exposed el mo er a ikel ngii a kuk teletelel a beluulechad er chelechang me a lechub e ng tekoi er a community. Me ak oumera el uasei ng kired el osiik a techall er a ngii di el techall, tokuni tekoi er a education el mo er a rengeleked me ng sei kid a kora ongtik e Speaker el appropriate el committee el kora lmuut el mo mesa tiang le tiang a communication number 28 el olengit a mo member er a sei kid el International Parliamentary Network of Education. Sei kid a kora ongtik e Speaker me sel committee el lmuut el kmal mo mesa sei, a lsekum ng betok a techall el ngar er ngii, a kumdasu e ng kmal kired el mo member er ngii. Sulang er a techall. Sulang, Delegate Kanai, Delegate Arurang. Sulang Speaker, ungil tutau el eko er kau me a President me a rebek el delegate. Ng di mo kedeb a comment er ngak el domes sel babier er a chairman er a EQPB er sel page 2 er a paragraph 3. E ng kora kmal mo ungil a rengud el ng kora melekoi er a sebechir el okes a bandel er a chelsel aika el tela el buil medechel, e move forward el di mle aike el ngerechelir. A sel domes er sel last page e ng kora mla rullii a breakdown. Aike el expense me a ngera el ikel uchul e ng mo tuobed a 53,000 me a derengel el ousbech. Di sel domes sel ker a vacant er a new inspector salary, a locha diak a sebechir el lak el hire er ngii el mo lmuut er a September, me a diak a metemall e ng ngar er ngii a 12,000 er ngii. E ngak a oumera er a ikel tekingel a chairman er kid er a Ways and Means, el kmal mlo ungil el doid ngar tia el budget er a EQPB, me a ikel balance er tir el ngar er a finance, me ng kora mlo klou a rengud el uaseng ng locha mo er ngii a medechel, e ng di ng diak a chad el sebechel el mo dechor el uaseng ngak a kmal ngesonges a medechel a ngar er a klel er a obis er ngak, kede blo di uaseng ng ngar er ngii a ngesonges. Kede olengit er sel bo lungil check er a finance a balance er tir, e alta ng klou a medechel e tir a di uaseng ngesonges a 53. Sulang Speaker. A bo, Delegate Gibbons Junior. Sulang a techall e Speaker, e ungil tutau el mo er a rebek el chad. Speaker, ngak a soak el kuk di share sel communication number 27. Se sel babilngel a President a PNOC Frank Kyota. Se kmal bleketakl el olengit a support me a sebechel a some kind of donation el mo er tia el sports banquet el ngii a mo er ngii er a next week. Tia kmal di next week. Next week er a April 15. Me ng ia a lsebechel e kemiu el chairman se momes e ng ngar er ngii a $50 el blatong plate el olterau er ngii me a lechub e kede lsebechel e di mdonate a sesei el udoud el kuk help er a tia kid el program e ngii a kmal el kirir a re athletes er a beluu er a Belau. Speaker, me ng di er a call er kau, sebechel a House of Delegates el kuk otobedii a udoud el kuk omtechei er a kid el rokui, me a lechub e kuk di mo each a de mengiil e de help er tia el banquet, Speaker. E tia kmal di next week, April 15. Sei. A mo diak a miscellaneous. A bo, Delegate er a Tpang. Speaker, me a mesaul er tia el di ungil e ak mle, kede mle telnget er a banderang me ng mle kid er a ulaol el mo er a chetengakl el soal a blil er a Beliliou e bo ua kullel, sulang. Uldasu er a Beliliou. Me a mesaul e Speaker e me a ungil tutau el eko er kau me a rebek el chetengakl el members er tia el blai. Kirel teblo miscellaneous er ngak, ng di mo limit er ngii el di mo one. Speaker, not too long ago, about 2 weeks ago, e ng mla er ngii a tilobed er a news er a tia Belau el mesaod a udoud er a military el mei er a Belau. E dirrek el mlo mesaod a ikel kora lebo er ngii el basio. E dirrek el mlo er ngii a tekoi el me se ng dirrek el mo er a Beliliou. A ikel two joint meeting er kid el obengterir a rechad er a Senate el kirel tia el ker er a coronavirus. E ak kmal ulengit el kmo a ikel meeting ko se tirka kid a soldau el mong, me a bo lsebechel e tirke el residents er a Beliliou el rokui el merus er sel lorus er a corona. Ak di dulii tiang el diak el duk di ua se ng Beliliou, a Belau el rokui el aki bekikl a lekuk el lak ki modengei el kuk el siseb el ngar er ngii a ikeikid. Me ak kuk mo er sei kid e Speaker, e olengit er kau me a bo lsebechel el merus a rechad er a Beliliou me a rechad er a Belau el rokui, e kede dirrek el beches el tekoi e kede medakt er ngii. E ng sei kid e kid er a ulaol e Speaker e komeng el mo er a chetengakl el delegate er a Ngatpang. A lsekum ng kora mo sebechir sel kumdasu er ngii e kulengit me ng bo sulang. Delegate Ngatpang. Sulang er a techall e sola blai er a klou el beluu er a Beliliou. Speaker, ak dengchokl el omdasu e omes aika el babilnged el bla dengai. E a kot e ng soak el nguu tia el techall e Speaker e mereng a sulel a chetengakl el President er a beluu er a Belau el okiu sel mle communication letter er ngii er se er a lepass er tia el budget er a 2021. Sel tekingel el quote er ngii a chetengakl el Sinsak el kmo se kede melasem el do more with less. Ngak a kmal oumerang el kmo se ng ngotireklii sei kid el klaumerang me a teletael. Speaker, me ng ak mereng a sulel el kirel, le dirrek el oumera el uase kid er se a doruul er a budget e aika el states, aika el beluu el kid a omtechei, a dirrek el mle ta er a, mle tuobed el mei part er a center of discussion. Ng di kid a kongei el rokui, President me a Olbiil er a Kelulau el House me a Senate el kmo el uase aika el beluad a kired e ungil dolemolem el olengeseu. Me ng ak mereng a sulel a President me a Senate el kuk silbechakl aika el beluad e Speaker. Speaker, a ongerung e ngak a kora melatk el uase betok a uldasu me a cheldecheduch el bla dedung me a mla morrenges el kirel a skel a udoud me a mo ungeuaol el effort el osiik a funding. Ngak a kora omdasu el ua tiang e Speaker. At one time, e kede mle elevate er a housing el mo national agenda. Ng dimlak el di el bla el part er a discussion me a lechub e ng decision er a individuals el chad. Sei kid er a bo el national agenda, e a beluu er a Belau a mlo ouedikel el melemesiim el kirel a housing er a each el individual er a rechad er a beluu. Lultuil er tirke el kmal ousbech a ngeso. Me ng, again, a kuk mo mereng a sulel a former president el kilengei er sei kid el llach me ng mlo tekoi, me kid a tia el mlo chelebangel a ikel 15 million. El chelecha el taem e ng kede mla ousbech me a lechub e kede mla obligate a udoud me ng kired el omdasu, e ungil domdasu el kirel a dechelel sei kid el udoud el kirel a tekoi er a housing. E ngak a omdasu e Speaker el uasei, kelel ngar er ngii a techall, okiu a ungil leadership er kau e Speaker, el obengkel a President er a Senate me a resenators me a President er a beluu er a Belau me a reministers er ngii, el mekedmokl a ta er a task force, committee, el mo explore el uasei, okay, ng ngar er ngii a sebeched el rullii me kede mo invite, entice a kombalii el me invest er a beluu er a Belau. Kid a medengei el uasei a llechul a FIB a kmal ngar er ngii, ng Di nguu el tuid er a applicant el mo apply e ng trigger er a mechanism. A PVA a ultuil er a activities e ng trigger sel assistance er tir el kirel a tekoi er a tourism. Me kele sebeched e Speaker el okiu tia kid el uldasu el ngar kid a propose er ngii el uasei bo de active el bo er ngii a body, me a lechub el bo er ngii a appropriate el agency, ng obis el ngerechelel a osiik a techall. Me a part er se el techall a kudmeklii Belau me ng ngar er ngii a kldmokl el kirel me sel invite er tir el mei e te medengei el uasei te mo er. Me ng ak melekoi el uaisei, Speaker, el ngar er ngii el uldasu er a beluu er a Merikel el diak el beches. Bebil a techall el beluu a blechoel ousbech el improve a economic development er tir. Me ng mekerang, a beluu a sikii a chutem el ngii a chutem a buai, e kudmeklii el uasei sei kid a kldmokl, kombalii, mei, e ng ngar er ngii a tax break er kemiu, ng ngar er ngii a tax holiday, ng ngar er ngii a other incentives el mo entice me a lechub e ng promote er sel beluu a kombalii a sebechir el me invest er ngii. Maybe, Speaker, e ng sebeched el explore sei kid el opportunity. E a le a sel bo domes, e a chutem el ngar er a eungel a beluu er a Belau a klou el ngar er a eungel a Palau Public Land Authority, discretion er ngii, including a ikel chutem el Belau a mla mechar el ulekiu a eminent domain le ng public legitimate interest. Me ng maybe ng sebeched el start a ikei kid el public lands, me a lechub e ng chutem el buai, e kudmokl e promote. Me a lsekum kede nguu a okiak el mei, el take advantage er a travel bubble, el dirrek el mei el ngar er ngii a rellii. Me te lmuut el mo betok a mei, e plus e ng ngar er ngii a beches el kombalii el generate a tax, salaries and wage, GRT, kid tia el mesaod a tekoi er a VAT. Me let's take advantage of that. E dodak er ikei kid el efforts er kid el rokui. E dolasem el lmuut el diversify er tia el economy er kid, Speaker. Me ak kora oldars er sei kid e olengit el uase mesang a ldi el ungil e appropriate committee er kau el mo assign er ngii, or kid el blai er a House of Delegates a offer er kid el ready to work with the Senate me a President el kirel tiang. E kede oumerang el kmo sei a ngerachel, a ngeracheled el kid el kudmeklii. E Belau a ousbech er ngii, Speaker, me a rechad er Belau. Ak kora odersii sei kid el kora food for thought. E a ldi el ungil e domdasu er ngii, e domekek okid el melasech er ngii, e de kudmeklii er a mereched el taem. Me le sebechel a opportunity el mo er a beluu er Belau, me a rechad er Belau a kuk bo el start to realize er ngii, Speaker. Especially er a taem er a economic crisis. Sulang er tia el Speaker. Sei, mesulang e Delegate Ngatpang, a leme Speaker, e sebeched mo el bo er ngii a meeting er kid, rengelekel a House of Delegates, el di kau meeting, identify aika kid el kired el mo kldmokl. E a delongeled el mo el mong, e a dukid me a Senate, e start el move forward. Okay, floor is there. Melekeok, olengit er a uraol. Delegate Melekeok. Sulang Speaker er a techall. E Delegate Ngatpang a mo, sel bo losaod aika kid el lolekoi e ng kuk mo meklkid er a tia el chelebangeled e Speaker, el tia el tekoi er a corporate registry. Sel committee a oureor er ngii, e mo sebechel mo touch aika kid el lolekoi, Delegate Otobed, el tekoi er a beches el kombalii el me soiseb. E tia el llach a ngar er a tia el committee er kid. Mera el oureor er ngii e Floor Leader me merek a report. Me tia kora partly announcement e Speaker el uase sel bo lemerek sel report e ak olengit er tirke el rokui el members, bo de meet e de desa sel report. Le sel tekoi er tia el beches el, tia diak el beches el llach e Otobed. Tia el corporate registry a already exist el llach, ng di tia el chelebangel er ngii, el modernize er ngii, Speaker. Ng ua derellii me el mo beches, e mo accommodate a international corporation el me soiseb er Belau. E aika kid sel bo loureor sel llach, sei kid e ngii a mo sebechel mo invite a betok el kombalii er a outside el mei, Belau a ua bo el base. Aika kid el el kombalii e dirrek el mo sebechel el mo kmal kemanget el bill, klou el bill. E se merek a urerel tia el report, se ng mengai er a kot el reading. Me a sei kid el bo lemerek sel draft report, e merekong e kulengit er a rebek el members me bo de meet e desang. E de ues a ikel rokui el recommendation er kid el mo chelsel, e merekong e uchei er a bo doltobed er ngii el mo er a ongeru el omenguiuel. O, e sei kid a ua le kora chelebangel, me tia kora partly announcement e floor leader me. O, sulang er a techall e Speaker. Ng mo diak a ngerang, floor leader. O, Speaker, ng ngar er ngii sel communication er a EQPB el mei er kau. E kuk kora di dilu el uaseng sel appropriate committee bo lomes er ngii, Speaker, ak kora olengit el uaseng kede medengei el rokui el uasei se melutk el kirel a committee er a Marino. Me a lsebechel e bo el kora assignment er kau er sei kid el communication el mo er ngii. Me lo ua ikel bla ledu el bek el chad. Ng dirrek el ngar er ngii a kora kulemdasu er ngii el ng a EQPB dirrek el chelecha el sils e ng ngar er ngii a recommendation er tir el mo er a ikel blai el loruul er a meklungel a septic tank. Ng lmuut el meklou er a ikel, dirrek el tia ikel ngar er a low level area a le recommend me te meruul a blai el mo outang. Me ng soad el mera el rullii a committee me sel oureor el obengterir e mei bo decheduch el mo medengei el uasei me a ikel cost er a ikel census el recommend a EQPB. Kede mekerang e ngosuterir a rechad el mo er a rua bank el kuk mla ngmai a loan er tir. E ng di because a EQPB kuk recommend a ngodech el teletelel a septic tank, sel cost a ng mo er ker. Me ng betok a ikakid el issue el kora soad el mo mesaod el obengkel a EQPB le ng kede dirrek el medengei el uaseng te omals er a rechad e mera ikel file. E a kuk kumdasu el uasei ikel a mo er a finance, e me soad el mo medengei el uasei me ikel file el lengai te ngmai el mo er ker, e merekong e a grant el lengai te ngmai el mo er ker, e merekong e tia el ngelsonges sel mle cut er tir a le satisfy er ngii el uaseng mo diak a sel meruul a urerir le ng ua ikel tekingel a Beliliou me a Ngerchelong el uaseng ng kora soad el mesa el rokui, me ng mo bleketakl er kid a mera el osiik er a udoud el. E a di le uaisei kid e ng kora di rrarngud e kora di mo oba tekoi el uasei te ngesonges me kede olab a udoud el omes er tir, e a mera er ngii a diak dodengei el uasei a ikel grant a lemei e ng kuk mo er, e tela bla lomals er a rechad me tela el udoud, e ng kora soad el mo medengei ikakid el ng. Sel kmal concern er ngak a ikakid el recommendations er tir er a meklungel a ikal septic tank, el di nguu a tedobech er a mekesong, se cost, ng mo cost er a rechad el ublai el mo lmuut el meruul er a. Me a ikakid, Speaker, e ng ngar er ngii sel communication 28. Sel babier el mei er a Speaker el kirel a mo member, a membership er sei kid el beches el sel IPNE, el tirke el education. Kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er a, ngar er ngii a, kede member er a bebil er a ikakid el International Parliamentary Union. E ikakid a ngar er ngii a ikakid el education me a tekoi er a rua ngereklel security. Me ng a Speaker a dirrek el mo mes a ikakid el uaseng should we appoint er a beches el mo member, a lechub e ng ua di domelekl a rokui el membership er a, le ng sel membership er kid a ngar er a ikal a sebechel el mo address a ikakid el concern er a education. Me kede mo mes me ng diak, ng ungil er kid a deklii a bo el kuk mo er ngii a membership er sei kid el chimo er a chelechang, e bo el uaisei kid me ng kulengit el uaseng bo lsebechem el mesa ikakid e bo dodengei el uaseng mo require a appointment er kau el mo er sei kid el membership, a lechub e ng sebechel el tir sel already kede ngar er ngii el address a ikakid el tekoi er a education. O, Floor Leader, a Speaker a bla er ngii a meeting el bla er ngii, me ak mle preside, ngak kid el mla mei, me ak olengit er ngii me le nguu a kingellel, e ngak bo knguu a kingellek e. Point of privilege, Speaker. Acting Speaker. Me kede ngar er a miscellaneous, ak mereng a sulem el ngiluu a mlo take over. E sei a deruchellem as Vice Speaker sel bo el mesa Speaker e ke nguu a. Ak mereng a sulem e soak el bechikau me ke ngar tirka el mo merek a kingall. E ng diak di ngar er a belengel e merekong e de change er ngii. Me ng Floor Leader, ng ultutelel el mo er a bek el delegates, ngak a dirk mle el ngar er sel bitang, el obengkel a President me a Vice President, I mean, a President er a Senate, e ki melsaod el kirel a tia el signing er a PNCC bill. E a President a kmal mlo ungil a rengul, me ng mle go ahead e sign er ngii. Oi, ak dirrek el uluuchais er ngii el uasei a House a oureor er chelecha er sel corporate registry, el mo sebechel el finish er ngii er a April, me a arbitration, me dirrek el mo merael er a next regular session. E ngii a kmal agree el uasei a Ilechai a kirel el obengkel a purpose er ngak el mlo er a trip, a move er tia el Belau el mo high tech, mo Singapore, mo financial center. Oi. Me ng ak mereng a sulem e Vice el ngiluu tia el acting me ko di kurengit a rebek el delegates me ng a kebesengei e bo mo mes er se kid el press conference, me ng mlo ungil detail er a tirke el high tech el kombalii er a beluu er a Taiwan el soal me establish a kombalii er a Belau. Delegate er a Ngeaur, mesaod el kirel a banking, mesaod el kirel a IT, e ouchais er a kemam e ng ngiluu a klalo el mei el OT, aike el CPR, ng ngar er a ngklel, aike el bo dorael er a uchei er a ngasech a skoki. PCR. Ke di nguu a klalo el mei e tubar, e nguu el otungii er a, e ngii a tuobed a result er ngii er a se ko COVID me a lechub e ng diak. E ng di le ko kmal ungil a camera me ng omes er kau el mo tubar, e merekong e mechur a mesil. E ng ngar er ngii a rechad el omulak me te kuk msa ta er a chad el tubar e nguu el otungii. O, sei kid a latest e di require a tekoi er a PNCC. Mo ungil a service el mo er a mesil, e lak de mong e ng diak lortu er a uata, a rechad a diak lortu er a ngerem. Ko te di tubar e nguu el mecherei, meskau aikang e, ko nguu a receipt er kau el merael, e mla mo ungil, mla mo. Me aika kid a ko di kuchais er kemiu, ng ngar er ngii a liluut el mesaod el kmal meklou, e a kumerang e lolengit er kid el uasei a special, I mean, a regular session a omuchel er a next week. Me bo dousbech er sei, e de ngar er ngii aika kid el teblo el bill, e ngii a soal sei kid el bat, me olengit a Senate President el uasei mo oureor er ngii. O, bai aika kid a kldei, e kid a mad teblong. Ak olengit er kemiu e Vice Speaker me a rebek el chad, el uasei kede mo dmak el oureor, a chad er a llach er kid a beches, me a legal researchers er kid el beches, Indira me a Geraldine, me ngke el redil a Fiji el mei me ng beches, me a teua el delegates me te beches. Me ak kmal olengit er kemiu, especially kid el meketeket el oureor, el uasei ngak a bill REDPAT a dirk retain er ngii. E mle cost a 1,600 dollar el di mlo meruul sel committee report, me sel third reading review e delegate Ngcheangel. Sei a cost er ngii. A uchul me ng kirel a chad er a llach er kid el kmal de protect er tir, e choose a ikel necessary me kede mei el mesa me ng meruul e kid a train er ngii. Di kumes er ngii e delegate Ngeaur, kau me a Singeng, ngka el chad er a llach er kid a mla mo merek, a kumdasu a first draft committee report er a both el ker a corporate registry, me tia el tekoi er a arbitration e delegate Kemesong. Me kom mo mei aike kid el mei, me aike el rokui el comment er a rechad, e kede incorporate, o, e ak olengit er kemiu el uasei ng kmal dirk mle start el ureor, o, me kede mo kora kerekikl el mo dedu er ngii, le ng dirk sebechel di dmak urerel a ngii di el chad el kursii el nguu. O, me a lsekum ng ngar er ngii a ko mekbat er ngii e ak mo ngodech, ak uasei me hold er ngii, e doutakang el mecherei me bo el mo meduch er a beluu. E Vice President, me ng, I mean, Speaker. Ak mereng a sulem el seat er tilechang e kau ungil kerem, ungil dengchokl er ngak a kuk ngar tia, e bo lebetok a miscellaneous er ngak e. E a last, e Vice, a uchei er a lebo er a obsaulaol a delegate er a, ak ouchais er kemiu el uasei a bill REDPAT, a kulekoi er ngii el mei me te meet a mle teua el delegates, ngak a kuk obengterir. Delegate er a Ngatpang, me a delegate er a Beliliou, me a tang e, a Melekeok, me a Oreor. E kmal mlo ungil me a bechiil a teletelel a EQPB el oureor er ngii. Me se er a bo lemerek a 3 hours, ng merael a bid e mla mo ungil a rengul, e ng kumdasu e chelecha el di next week e ng mla mo merek a committee report me aike kid el rokui. E sei kid a klungiolel sel doruul a bill a ua beredel aikei, e dengchokl e dotak er a chad el meruul er tia kid el bill. E I know el uasei ng mo cost e delegate a Sonsorol about $2,000. That's the cost a chad er a llach er kid. Me kede kerekikl a dousbech er tir, e ng ngar er ngii a ngike el mle delegate er kid el blechoel bebil a rechad e te di mei el one month e ng mo mekerang a redil el de hire er ngii el ng. O, e te kuk kmal mo betok a demand er tir, me oba a rengrir e merael me ng. Ak mereng a sulel a otobed e ng ngar er ngii a rirurt er ngii, me a delegate, tirke el tedei el delegates. E bai se bek el ulaul el mo er a delegate er a, ngak a diak ki bo bang corner, ak di dengchokl a bita er tir me ak mo mesa chairman. Uaisei. Sulang er a tia el speaker e, acting speaker, ng mengedecheduch a speaker el kuk metir a ta er a botang. Kid a mle kadecheduch e acting speaker el mesaod a techall el sebechel a beluu er a Belau el mo explore. E a speaker a mlo mengedecheduch e mesaod a tekoi er a banking, among other things, e ng mlo touch a tekoi er a banking. Me ng a uchul me ng di lak me ak mengedecheduch a kumdasu el uasei a teletael el Merikel, tokubets a Merikel a mla kudmeklii a omekedong el uasei land banking. Tiang a relate el mo er sel cheldecheduch el ngak a milekoi er ngii el kmo kelel sebeched el turn aika el chutem er a national government el mo generate a revenue. Me a sei kid el land banking, el concept el uaisei el banking, uldasu er a bank el losaod er ngii a speaker, a dirrek el sebeched el nguu a ombil el business park. Me tia el chutem a identify er ngii, designate er ngii, invite er a siobai el mei el mo do business er a chelsel. E me kora di odersii a ta er a uldasu el sei, me ng di ungil el bo el Palau National Business and Economic District. Tokubets el basio el bo er ngii a kombalii me a reokiak a medengei el kmo te ngar er ker, whether ng local el beluu er a Belau or international el beluulechad, high tech er a Taiwan, kid a medengei el uasei tirke el chad el omenged el ou depth finders me a ou GPS, sel Garmin a kombalii er a Taiwan. E ngak a proud el owner er a Garmin. Le ng sei a ngoikak el mo er a kerker, smeikak el dik, e ngoikak el mer mei. Le kmedengei e tkul a meched sel meched a chei el klebesei. Speaker, me ak mo cheldecheduch el mo er sei, me a lolengit er sel mle techall el kulengit er ngii el kirel a House el mo initiate er ngii, bo el include er sei kid el land banking, le ng ngar er ngii a chutem er a beluu er a Belau. Tia el beluu er a Belau el ngar er a eungel a PPLA, Palau Public Land Authority. Me a business park, le Belau a ngar er ngii a Chamber of Commerce, ngar er ngii a FIB, ngar er ngii a PVA, e dirrek el ngar er ngii a EQPB. Among other things, a infrastructure, PNCC, me a PPUC a in place. Me a lsebechel e Speaker e dokiu sei kid el ungil leadership er kau, me kid a Speaker el mla mei, e bo dekaodengei e di initiate er ngii. A kumerang el kmo sei, aike kid el steps a kired el kudmokl, el kirel a klisichel me a development er a economic diversification er a beluu er a Belau, Speaker. Kmal mesaul er a tia el. Ole, ka bo Delegate er a Irrai. Me ak kmal mesulang er a lmuut el techall e Acting Speaker. Ng diak, ng Speaker dirrek el mla mengedecheduch e me ak kora mo ikel dal otobed el ng kora oublal el rellak me ak mo kirek el mengedecheduch e Acting Speaker. Ak kmal tia el omerolek el ua kulemtechei er a House of Delegate el mo er a Taiwan. E ak kmal mlo chelellakl e kmal mlo appreciate er sel ngii a ua el milkedmokl a uchul me ak mla er tia el techall. A kmal soak el mo stress er ngii el uasei a kede kmal kired el mereng a sulel a Speaker er kid. Le ngka kid ngike el mle instrumental, ngka kid ngike el mle uchul e ng ngii a mlo sain er sel diplomatic relationship er kid el obengkel a beluu er a Taiwan. Me ng se er a kbo er tia el trip e kues aika el ngii a cheldecheduch me a services el mla offer el mei er a beluu er a Belau. E ak kmal mo nguu, mo soak el nguu tia el techall e mereng a sulel a Speaker er kid le ng mle Minister er a State a lak cheleuid e Speaker. e mlo saing er se kid el diplomatic relationship. Me ng kmal kired a rechad er a Belau el mereng a sulel a Speaker, le ngka kid a mlo saing er sel babier. E solang e ngak a oumera el uase sel bla ledelii a Speaker el uase tia el mle press conference a kumerang el uase a President a mo smaod a ikel rokui el tekoi el milkedmokl. Ng di ngak e Acting Speaker el ulemtechei er a House el kuk mle Chairman er a Health, a Social me a Culture, el mlo er tia el omerael a kmal mlo otmeu a renguk er a ikel ngii a cheldecheduch a meldung, me a meldung er a kuk part er kid, me a meldung er a part er a Taiwan, el mlo resulted el obengkel a kmal ungil services. A ikel equipment el lolekoi a Speaker a ikel bla el donate sei kid el, ngke kid el billionaire, me a lak cheleuid a President a mo er a press conference e mo ouchais. Tiang a ngke el founder er a Foxconn Technology Group. 20 el mesil a ki mulab el ngar er a skoki el mei. El ikei kid el mesil el bo el situate, te mo locha er a PRR, el mo olengeseu er tia kid el ngii a travel bubble. Me ng ngak a oumera el uase sei kid el teletael a mechelii sei kid el ngii a techall, e ng lmuut el mocha betok a ngeso el mei er a beluu er a Belau. A dirrek el kmal kuk tekoi er a health. Me a kumerang el uase a tia kid el omerael el mlo er a Taiwan el obengkel a tia kid el delegation er a Belau me a President a kmal betok a merruul. Dirrek el President a kmal aware me kemam el kuk omtechei er a Olbiil er a Kelulau a kmal, el floor leader a mlo make sure e ng medung sel uase kede mekerang e improve er a health care services el mei er a beluu er a Belau, tokuni tirka el medical referral. Me ng ngar er ngii a hospital el Mackay Hospital, sei kid me dirrek el mla uai a lsal kmal mle responsive, me aki kmal mlo feel el optimistic el uasei ng ta er a mo ungil hospital el mo olengeseu er kid er a tekoi er a medical referral. E mo betok a ikei kid el incentive el tir a mo offer, me ng mo sebechel telkib el mo kilungii a ngeso el mo er a medical referral, e kmal mo ungil services el mei er a beluu er a Belau. Me ng di mle soak e Acting Speaker el ouchais a ikei kid e ngak a tiang el report er a tia el ua el trip report a mo er a next el session, me sel debo er sei kid e ngak a lmuut el kmal mo ouchais e le ng kmal di mle soak el mereng a sulel a Speaker er kid le ngka kid a mle uchul, e aika el cheldecheduch er a Taiwan me tia el omerael el ki bla er ngii a kmal mle smooth, e kmal mle ungil a cheldecheduch el betok a mle result er ngii el ngii a mo klungiolel a beluu er a Belau er a tekoi er a economy, me a health, me a dirrek el tekoi er a education el dirrek a lak cheleuid. Me ng, I'm sure e ng mo improve er a tekoi er a health el dirrek el mo through er a telemedicine. Sebechir a retoktang el di ngar er ker me ker e a cheldecheduch el kirel a rektel a chad. Me a kumerang el uase tia kid el high technology er a tekoi er a health a mo sebechel improve er a tekoi er a health er kid a rechad er a Belau. Me aike kuk di mle mekesai e Acting Speaker, e berem sel bo kutebedii sel trip report, e kluut el kmal mo komakai el ouchais me a lebek el chad bo lechiuii sel trip report el bo kultobed er ngii er a next el session. E other than that, ak kmal mereng a sulel a Speaker el kuk ngileltak el as a chairman er a health el mo omtechei er kid el ngar er tia el omerael el represent er a House of Delegate, me mesulang a Speaker Anastacio. Sulang. A bo Speaker, a bo Delegate er a Beliliou. Oi, kurrenges er a Delegate er a Irrai, e mera el urerel er a House el mo. E te mei a renguk, ng mla mo betok el bo er a Taiwan, ng di el a kumdasu tia el sel climax er ngii el kurrenges el ng mla er sei e mo er a Kaohsiung, e ngar er a Kaohsiung e text er ngak e ngar er a train. Ngkang a dirrek el mla mo high tech. Mo mes er a Delegate er a Irrai, ng mla mo er sei kid el level. Ak dirrek e Vice Speaker, me a lechub e a President er a beluu er a Belau. Aikel lolekoi, me a lechub e ng meruul a ureor el ultuil er a lulekoi. Walk the talk. Mesaod a EQPB el uase ng kirel el mo dmak ngii me a development e merael. Investment. Kid a rechad er a Belau a diak a investment er kid. Kede dirk poor, kede dirk kmeed el ngar er a third world countries. Sel bo dousbech er a foreign investors el me tmuu, e a kot el doledaes er ngii, I'm sure a Delegate er a Ngatpang a kurir el obengkel a Ngchesar. Sel dolsiseb er a investment, e a kot, e kede mesebechakl er a investor el bo lsiseb, e ng diak a scammers el kuk melai er tir el oltuu er tir er a. Oi. Chelechang a EQPB a kmal meruul a ungil el ureor e kirel el melemolem el uaisei. Sel bill el bo doruul er ngii, e Vice Speaker, a kmal mlo meketeklii el uasei a ki di move er a permitting el otobedii e ng mo er a minister, me a lechub e ng mo er a state. Sei sel bo doureor er ngii e kid a mo mesaod er ngii. E sel lotobedii, e tir a rechad er a EQPB a diak soak er tir el uasei a budget er kemiu a di merael, di osisiu, me a rechad el oureor a di uaisei, e kom melemolem el omes er a environment er a Belau. Ng di ng kired el nguu a telbakes el obengkel a beluulechad el olab aika el fiber optic el bla debelsii Belau el mei el teblong. Aike kid a kmal important. Ongerung e ng di omerolel a president er sel report, me aike el report a delegate er a Irrai el omtechei er a House, e ng mo bleketakl el uasei ng ngar er ngii a interest, ng klou a interest er a rechad el mei. E sel lemei e investor, ng diak el Taiwan el government, investor el kiei er a Taiwan. Soak a bo el bleketakl sei kid. Me sel lemei, e aike el agencies er a government a mo provide a full service el mo er tir. FIB, FIB is doing good, ng diak a problem er ngii. EQPB a kirel improve. E di se er a kim ngar er a conference er a tutau e ng mlo bleketakl el uasei, there are only three branch of government. Ng di president, me a Olbiil er a Kelulau, me a judiciary. E kired el set er a mind er kid el uasei, ng uaisei kid. Ng diak a ta el branch of government el tuobed el mo ngloang me a lechub e mo nglim. E ng sebechel el merael a government. E kid a lak desodii tiang e Delegate a Sonsorol, e ng diak de merael el chad er a Olbiil er a Kelulau. Kede obengkel a president el check and balance. A lsal bekerurt e kmo uasei soro, a lsal beketim e uasei mterkib el speedo. E a lsal kmal soad el ungil a retel, e kede rongedii a kaitendorim, me ng diak el bo lebekerurt, me a diak bo el sei kid a teletelel me ng. Ak mereng a sulem e Vice Chairman, Speaker, el mle lead er tiang, e ngak tia el mengedecheduch er a ngii el delegate er a Ibobang Corner, e ng ouchais er ngak el uasei ng kmal mle mereched, me ak mo ungil, ngka sel bo el chair e ng kmal mereched. Me a lsomiu a mereched, e ak me dengchokl er tia el kingelem e ke ngar tiang e Vice Speaker, kemam sulang. Okay. A bo delegate er a Beliliou. Me mesaul e Acting Speaker, e ak di lmuut el mo mengedecheduch el kirel aike el tekoi el lulekoi a Delegate Otobed el kirel a skel a beches el udoud. Ng mla mo bleketakl e Speaker me a members er tia el blai el kmo uasei ng diak el sebeched el di ultuil er a tourist industry, le tia kid el mla mo er ngii a coronavirus er a beluulechad, e ng mla mo mekngit a teletelel a tourist industry er a beluu er a Belau, me ng mla mo kekerei a udoud el dolai er ngii. Me ak kmal di lmuut el mo osiik aike el tekoi el kmo uasei mera el kired el osiik a beches el udoud, e ng ngar er ngii aike el udoud el dousbech er a mereched el taem el address er a needs, e ng ngar er ngii aike el udoud el dongil e rung e de rak e ng me soiseb. Aika kirel mera el teblong. A budget a mei er a July. Sel second Tuesday er a July, e kid a mo oureor er ngii. E kid a di chelecha el taem e kede medengei el kmo uasei ngera source er a fund el bo dousbech. Kmal bleketakl. Me a di dolekoi er ngii a ikel tekingel a delegate er a Ngatpang, el kmo uasei bo dosiik a ikel beches el udoud er a mereched el taem, le kdi bekikl a taem a lorael el mei, e bo lemeoud aika kid el skel, e kuk bo dechacherodech, e bo dechachidai er aika el cherengelel Belau. Me kmal mesaul e Speaker, e ak kmal di kuk mo sei kid. Okay. Ng mo diak a miscellaneous? Se ng diak e floor leader. Okay, kede mo er sel 17, announcement er a schedule er a delegates a lengar er ngii. Taem el announce. Bo Speaker. A lak a soal announce a schedule er a urerel e bo kuk make a motion me de adjourn er tia el session er kid el sine die. Tia motion, adjourn tia el blai sine die, tirke el kongei el dechoi. Betok. So, Johnson Rai.